Galati kawhhran hnenih Paul cakuat bung 6 cang 1 in cang 18 siarnak kan neih tlang pei. Nan thilrit phurh bawm aw uh. Ka u le ka nau tla, nanmah lakah pakhatkhat in sualnak a tuah pang nan hmuh tikah nanmah sungih a thlarau mi deuh pawl in lamzin dikah hruai kir uh. Cuti nan tuah tikah thinnemnak thawn nan tuah pei. Cule nanmah lala khal cuih sualnak ih tla ve pang lo dingin ralring uh. Pakhat le pakhat nan thilrit sawng aw uhla, cuticun Khrih ih daan cu nan kimter ding. Mi pakhatkhat zianghman a si lem lo nain mi ngai zet ih a ruat awtu cu amah le amah a bum aw a si. Zozo khal nanmah ih ziaza cio parah thu ṭhen aw ding nan si. A ṭha asile midang ih nundan thawn tahṭhim awk ṭul rero loin nanmahte nan lung a hmui ding. Ziangahtile zokhal mah ih thil ciar an phur fingfing ding a si. Pathian thu zirhcia a simi in thil ṭha a comi pawl cu amah a zirhtu kha hlawm ve seh. Nangmah le nangmah bum aw hlah, zokhal in Pathian an dekcok thei lo. Milai cun an tuhmi vek cekci in an khawm ding. Tisa duhnak ih a tuhtu cun thihnak a khawm ding. Thlarau duhnak ih a tuhtu cun kumkhua nunnak a khawm ding. Curuangah thil ṭha tuah hi ning hlah uhsi. Ning lo tein kan tuah ahcun a caan a kim tikah rawl kan khawm ding a si. Curuangah a remcaan tik paoh ah zo hnen khalah thil ṭha cu tuah uhsi. A hleice in zumnak lam ih kan sungte hnenah tuah uhsi. A netnak thucah. Hi cakuat hi nan hnenah keimah kut rori in ka ngan ih cafang tum zetzet in ka ngan hi rak zoh hnik uh. Nan serhtan uh tiah a lo hnek rerotu pawl cu a lenglam thil par ih a uartu le a porh awtu an si. Cuti ih an tinak cu ziangdang ruangah a si lo, Khrih thinglamtah ruang ih hremnak an tuar ngam lo ruangah a si. A ngaingai ti ahcun serhtannak a thluntu pawl lala hman in daan cu an thlun cuang lo. Nan serhtanter an lo duhnak cu serh nan tan ruangah taksa lam in anmah thluntu nan can ruangih an uar awk theinak dingah a si. Kei hrangah cun ka Bawipa Jesuh Khrih thinglamtah siar lo uar ding dang zianghman ka nei lo. Ziangahtile Khrih thinglamtah ruangah leilung hi ka hrangah khenbet a si zo ih kei khal leilung hrangah khenbet ka si ve. Mi pakhatkhat serhtanmi a si le si lo cu a thupi lo. A thupimi cu siamtharmi sinak kha a si. Cuih thu nitinte a nuncilhtu pawl cu Pathian daihnak le zaangfahnak co hram hai seh. Pathian ih minung zate Israel hnen khalah um hram seh. A netnak ah ka sim duhmi cu zohman in hnaihnoknak i pe nawn hlah hai seh, ziangahtile ka taksa parah hmasi a ummi hin Jesuh ih sal ka sinak a langter zo. Ka u le ka nau tla, Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfahnak cu nan hnenah um hram seh. Amen. Cathianghlim kan siarmi ngaitu zate hrangah Pathian a thar in thluasuahnak peksak hram seh. Amen.